Halo, kembali lagi di sesi horor. Eh, Kalau setupnya kayak gini, pasti kontennya dibuat dadakan. Dan sebenarnya konten ini dibuat pukul jam 2 pagi lagi. Eh, Ya ini jadi konten ini dibuat soalnya kemarin sibuk terus, nggak bisa nemuin narasumber lagi, terus ya inilah. Soalnya kebetulan juga aku ada cerita zaman kuliah dulu, lumayan creepy sih. Soalnya itu saksinya ada dua kejadian, yang saksinya itu lingkunganku, yang satunya itu diceritain. Udah pernah aku upload juga, jadi karena uh, konsepnya itu kan uh, mengulang cerita lagi, jadi mau apa namanya, uh, mau menghidupkan channel yang dulu pernah aku buat terus lama nggak upload. Aku ceritain lagi, ada beberapa yang ceritanya nggak bisa selos ini, jadi nggak bisa leluasa nyeritain. Soalnya kan dulu bikin konten kayak podcast gitu kan agak repot. Soalnya baca skrip dan ngomongnya masih belum selancar sekarang. Soalnya sekarang pun sebenarnya masih belum lancar. Jadi hmm, langsung ke konten aja. Kembali pada zaman kuliah dulu, pas awal-awal semester itu sempet kebingungan sih. Aku kuliah di salah satu universitas swasta yang ada di Yogyakarta. Buat yang tahu nggak usah disebut lah, teman-temanku udah pada tahu semua. Paling yang lihat cuma ya teman-teman sekitarku. uh, ada satu temanku, jadi teman SMA satu kuliah juga. Anaknya namanya Hanif Priwibowo, halo, panggilannya Supri. Itu barengan ngekos sama aku, jadi kosnya ada di ya masih sekitaran kampus lah, nggak terlalu jauh dari kampus. Soalnya baru masuk awal, pengennya jadi mahasiswa yang rajin, apa-apa deket, apa-apa bisa langsung satset lah kalau anak sekarang pada ngomong. Jadi ceritanya begini, uh, banyak yang bilang kalau pendatang baru, orang baru lah ngekos itu katanya seenggaknya bersih-bersih dulu, permisi dulu lah. Itu katanya kayak gitu. Baru dapet setengah semester kalau nggak salah. Itu kos-kosanku itu ya sebenarnya nggak terlalu horor tempatnya, deket sawah, deket kebun gitu, nggak terlalu horor, nggak ada vibes horornya sama sekali sebenarnya. Cuma minusnya itu deket pohon bambu. Jadi kalau malam pas ada angin gitu sering kedengeran ada krak krek krak krek. Kalau enggak itu kayak batang-batang bambu kena satu sama lain gitu. Jadi pada suatu malam itu kan kalau anak kuliah biasanya susah tidur. Buat anak-anak kuliah yang masuk di tahun-tahun 2017 lah, 2017, 2018, 19, mungkin sebelum-sebelum itu juga ngalamin kalau anak kuliah itu biasanya tidurnya malam di atas jam 12 lah. Kalau tidur di bawah jam 12 itu kesannya kayak bukan anak muda zaman sekarang. Jadi susah tidur. Dulu itu pas di kosanku nggak ada wifi, jadi maklum lah kos-kosan nggak terlalu mahal, bukan kos-kosan elit, jadi nggak ada wifi. Dari rumah itu bawa radio, jadi buat nemenin biar memudahkan tidur itu biasanya ada kayak suara-suara radio gitu. Pada suatu malam
Itu aku inget banget. Pas malam Jumat, entah itu malam Jumat apa aku nggak tahu. Soalnya nggak lihat tanggalan Jawa juga. Yang ku tahu itu malam Jumat, soalnya besoknya itu hari pendek. Tidur, aku nggak bisa tidur gara-gara habis ngegame terus sama ngelarin tugas-tugas kuliah. Aku nggak bisa tidur itu sekitar jam setengah dua itu baru bisa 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 rebahan lah. For your information, kos-kosanku itu lebarnya ruangannya tuh cuma 3x3, jadi masih kosongan gitu, nggak ada apa-apanya. Kasurnya itu cuma pakai yang 120x2 meter, itu berarti kan udah kemakan tempat hampir setengahnya. Jadi aku tidur, atasku jendelanya aku buka, tapi aku pakai selimut biar nggak masuk angin kan. Terus pada suatu malam itu baru mau tidur, itu nggak tahu kenapa kok hawanya itu udah merinding nggak enak gitu loh. Jadi kayak ya memang dingin, tapi dinginnya tuh dingin gimana gitu. Terus kan ya biar nggak parno kan, aku nyari channel di radio itu yang channelnya lagu-lagu pop zaman sekarang lah, biar bisa singelong sambil tidur. Terus tahu-tahu itu pas baru aja mau merem, aku hadap tembok. Soalnya kalau hadap ke yang agak luas itu kan agak takut tuh, membelakangi bagian yang luas aku pokoknya. Itu dari belakang kos-kosanku, kalau enggak itu dari dalam lah, nggak tahu. Soalnya aku lihat itu tembok, terus kayak entah dari dalam itu, pokoknya sekitar ruangan itulah ada suara kayak aku contohin aja, soalnya aku nggak bisa deskripsiin suaranya tuh kayak apa gitu. Suaranya tuh kayak gini. Itu langsung bangun, ngidupin lampu, terus keluar. Aku manggil temanku si Hanif. Soalnya tuh gimana ya, aku tuh kalau suara itu paling nggak bisa mentolerir. Kalau sosok sekalian itu nge-freeze dikit lah, nggak apa-apa, nggak masalah. Kalau suara itu parnonya itu bisa sampai berhari-hari. Itu tuh apa gitu. Soalnya suaranya tuh, kalau katanya suara deket itu malah jauh, tapi kalau suara jauh itu malah deket, ya itu aku masih percaya hal itu. Cuma ya bodo amat lah, yang penting suara. Aku mau tidur aja susah. Aku baru bisa tidur itu habis azan subuh. Terus itu aku telepon bapak. Ya bapak kan sedikit banyak tahu lah soal kayak gitu. Terus itu tuh apa tuh pak gitu. Bapakku bilang kalau kayaknya sih kuntilanak, kayaknya, tapi nggak tahu. Soalnya suaranya tuh cuma gitu, tapi di dalam ruangan itu kayak deket gitu. Ya bukan kalau hantu itu paling nggak takut, nggak setakut apa gimana gitu. Tapi takutnya tuh kalau orang siap-siap mau gimana gitu. Tapi kalau kembali ke konsepsi kuntilanak tadi, bapakku juga bilang kalau kuntilanak itu berani nyekek gitu. Terus keinget sama kontennya Om Fajar kan. Om Fajar itu kan juga katanya pernah sampai dicekek gitu, ketindihan sampai dicekek. Ya makanya itu baru berarti benar gitu. Selanjutnya agak lama sih, rentang 2 tahun aku pindah kosan, ngontrak sama temanku dari Gunung Kidul juga. Kalau si Hanif tadi kan dari Jawa Tengah, ini temenku TK dulu namanya Ervan, tetanggaku juga. Mumpung kuliahnya bareng 3 orang, terus kita cari kontrakan yang masih sekitaran situ. Di kontrakan ini itu jadi tempat ngumpul anak-anak yang dari Wonosari angkatanku, terutama dari angkatan tahun 2017. Ada aku, Irfan, Hanif, Vio,
ya pacar saya sekarang, View. Terus ada Vidya, ada Depi. Terus masih ada banyak lagi yang soalnya suka jajan gitu, suka jajan makanan terus diajak kumpul di situ lah. Sama aku dulu kan suka reparasi laptop kecil-kecilan lah, yang penting bisa buat hiburan. Ada satu saat dimana aku tuh pulang dari kampus itu kan, kebetulan aku pulangnya itu dapat jam sore. Itu kuliah sore selesainya habis maghrib. Masih ingat banget. Habis maghrib itu kuliah kelar. Terus aku ke parkiran di basement. Soalnya kuliahku ada di lantai, kalau nggak salah lantai 4. Kalau nggak lantai 4, lantai 2. Terus aku turun ke basement di parkiran motor. Terus karena masih gabut kan, mumpung di sana di kampusku itu koneksi internetnya lumayan kenceng, sekalian lah download sama upgrade software. Nggak lama lah, palingan cuma ya sejam kurang, mepet isya gitu, mepet sholat isya. Terus anak-anak kontrakan itu nge-WA, Dra udah mau balik belum? Mau nitip makanan, soalnya anak-anak pada kumpul lagi kan. Bentar lagi mau pulang gitu. Terus gak lama itu kan aku pulang. Itu posisi aku tuh gak mandi dari jam 12. Itu aku, ya ini kebiasaan kurang baik sih. Aku pas kuliah itu mandi kadang sehari sekali, nggak sampai 2 kali lah. Itu kayak udah kebiasaan, soalnya aku ngambil mata kuliah itu dari jam 7 sampai malam sekalian, biar nanti dapat weekendnya agak lama. Soalnya daftar KRS-nya kan bisa di awal-awal gitu. Itu aku sampai kontrakan itu anak-anak bingung. Dra, kamu pakai parfum po? Parfum apa nih? Itu parfum. Padahal aku ini saksinya banyak. Aku itu orangnya kalau pakai parfum itu kadang lupa, dan parfumnya itu nggak pernah ganti. Axe coklat itu sampai sekarang kadang masih pakai, kadang ya enggak. Soalnya ya bau alami itu masih lebih mantep lah. Terus aku tanya, lah emang bau apa? Bau kembang. Seorang cowok ya kan, dengan perawakan yang sangar kayak gini, baunya kembang. Ya kali aku pakai pakai parfum yang berbauan kembang-kembang gak cewek gitu kan, gak mungkin. Ya terus kan entah itu dapat dari mana, entah itu ketempelan atau enggak, tapi kayaknya sih ketempelan. Soalnya tuh ada yang nyoba nyium dari luar itu nggak kecium, tapi pas masuk ke kontrakan di sekitarku itu pada nyium, baunya wangi. Terus ya aku biar nggak pada takut kan, aku ledekin sekalian. Ya mending lah, nggak apa-apa kan, mumpung aku belum mandi. Mungkin kasihan lihat bau badanku yang kayak TPA kayak ini, tempat pembuangan akhir. Terus ada lagi satu cerita. Ini bukan cerita sih, ini cenderung ke, kalau diceritain itu agak ngeri sih sebenarnya. Soalnya ada bukti konkretnya, dan aku kemarin itu nyari-nyari ada apa enggak, masih ada apa enggak ya, ada di harddisk kalau nggak salah. Itu masih berurusan sama Mbak Kun lagi. Jadi ceritanya tuh begini. Aku ada kerja kelompokku itu ada
6 kalau nggak salah. Terus kan kerja kelompoknya itu sore menjelang malam, jadi suruh bikin artikel-artikel gitu di satu kafe yang ada masih di sekitaran kampus. Lumayan lah, kafenya murah, jadi buat mahasiswa kalau mau datang ke sana itu nggak mikir 2 kali. Soalnya ya budget pas-pasan gitu, bisa makan lumayan kenyang. Ngelarin bikin tugas ya minimal ada feedback lah, ada hasil di sore itu. Udah ada hasil, terus udah pada cukupin yang bikin artikel tadi, terus pada istirahat. Terus ya ceritalah ngelor gitu. Soalnya kebetulan juga pas itu hujan. Sebenarnya tuh udah pada mau pulang, tapi di sore itu tuh hujan. Terus pada cerita-cerita lah. Terus sebenarnya tuh yang memulai cerita horor itu soal ada peristiwa di kos-kosan deket kosku. Itu ada kayak kesurupan massal, tapi masih aku riset lagi, belum aku cari-cari lagi. Ada satu temanku yang paling deket sama kos-kosan itu, dan tapi sayangnya dia jauh. Namanya Raffi. Halo Raffi, kalau yang lihat. Lanjut ke cerita tadi, itu dia ngasih tahu ke aku. Dia tuh namanya, yang ngasih tahu itu teman satu kelompokku, itu namanya Muslika. Itu dia cerita, jadi temennya temenku ini itu ngekos, tapi kos-kosannya itu vibes-nya lumayan angker. Ya nggak seangker kayak Terbengkalai itu nggak, cuma katanya tuh deket sumur. Terus kos-kosannya tuh deket sumur gitu. Habis itu katanya tuh pernah ada temennya yang katanya bisa lihat di situ tuh ada ciri-cirinya tuh sangat spesifik sekali. Jadi katanya tuh ada di penghuninya di situ tuh ada mbak-mbak, ya katakanlah miske lah kalau yang aku sama Ilham biasanya ngomong. Miske, terus spesifiknya itu jarinya panjang-panjang, ada kukunya juga panjang. Pakai biasa lah, pakai baju yang kayak gitu putih, rambutnya panjang. Itu katanya suruh hati-hati. Terus pernah di satu titik itu temannya temanku tadi nge-VN. Nah ini file ini yang saya cari. Tapi udah pernah aku upload, nanti aku kasih potongannya aja sekalian daripada aku nyari mungkin gak ketemu. Soalnya HP ku yang lama udah rusak dan error. Ya kayak gitulah. Jadi itu tuh sesuai keterangan yang aku dapat nih. Itu di ruangan itu dia cuma sendiri. Terus nggak tahu lah posisinya itu, dia udah ketakutan, nggak tahu awalnya diganggu apa gimana, soalnya aku nggak tanya. Itu dia ngirim VN-nya tuh secara garis besarnya gini, nanti aku kasih playbacknya yang ada di sini. Itu aku takut, pada di mana, aku takut, aku mau main ke situ gitu. Di belakang suaranya itu ya, di belakang suaranya itu ada kayak suara cewek. Padahal dia itu posisi lagi buru-buru, dan udah pasti kalau kosannya mau ditinggal, gak mungkin dia ninggal temen dong. Dan katanya si Muslika tadi, ini tuh VN-nya tuh dia tuh posisi lagi pokoknya lagi buru-buru mau keluar, mau ngungsi, gara-gara ada suara itu. Dan ini masih merinding. Aku pernah ngedit itu malam-malam. Lumayan ngeri juga. Jadi ya gimana ya, pokoknya tuh suaranya tuh bener-bener kalau bisa dengerin pakai headset sekalian.
Serius dengerin pakai headset sekalian. Aku cariin nanti kalau nggak ketemu terpaksanya aku ambil dari file YouTube. Soalnya udah pernah aku upload dan itu jadi satu bukti yang sangat wah gitu. Berikut adalah suaranya. Aku emang udah takut loh, aku sekarang di kosan temen aku. Dengarkan dengan teliti pada awal dan akhir suara ini. Aku emang udah takut loh, aku sekarang di kosan temen aku. Berdasar keterangan dari temanku bahwa dia hanya sendiri dalam merekam suara untuk voice chat tersebut. Selain itu, tangga di sekitar kamar kosnya pun tidak bersuara. Ya mungkin itu dulu. Soalnya yang itu cerita yang paling deket sama sama timeline yang kemarin. Aku itu belum lama lulus juga. 2021 aku lulus dan itu cerita itu tahun 2018an. Ya mungkin segitu dulu cerita dari aku. Sebenarnya masih ada cerita lagi. Ceritanya itu soal meneruskan punya abang sayang. Sebenarnya ada satu cerita yang di sana tuh sebenarnya masih relate sama ceritanya abang sayang. Soalnya kita tetanggaan dan ceritanya itu berkesinambungan antara aku sama abang sayang itu tadi. Ya udah, mungkin sampai di sini dulu. Terima kasih buat yang udah mau dengerin. Like, comment, and subscribe. Mohon maaf kata-kata masih belibet. Jadi aku tuh nggak biasa nonton di depan kamera sebenarnya. Kalau banyak yang udah tahu aku tuh suka cover lagu, tapi kan aku nggak ngelihat kamera langsung. Jadi ya masih grogi-grogi gimana. Sekalian buat belajar public speaking juga. Ya mungkin sampai itu dulu. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Kalau kalian anak Wonosari, anak Jogja, kalau mau ikutan cerita bisa langsung nge-DM aku ataupun bisa komen di bawah di video ini. Nanti bisa langsung aku samperin, bisa langsung aku bikinin jadwal kita ketemu kapan. Terus masalah editing dan kawan-kawan nanti bisa kita bicarakan. Soalnya aku tahu kadang ada cerita yang harusnya itu nggak diceritain tapi malah kelepasan. Ya mungkin itu dulu. See you in the next terror.